اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنعم علينا بإظهار سيد البشر وقدر ولادته في هذا الشهر الشريف الأطهر، وليلة ولادته عليه الصلاة والسلام فاقت أنواره النجم والقمر، ووقف على منزل آمنة الطير، وهلل وكبر، وانشق إيوان كسرى ومال وانكسر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح علينا فتوح العارفين ونور قلوبنا بنورك دينك يا الله يا أرحم الراحمين. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العظيم. Puji syukur, marilah sama-sama geutanyoe memuji dan bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla, senantiasa oleh Allah telah memberikan taufik dan hidayah-Nya kepada geutanyoe banmandum, sehingga lé geutanyoe banmandum punya keinginan sekaligus punya kekuatan untuk selalu memperhambakan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Pula, seulaweuet beunada saleuem, marilah sama-sama geutanyoe curahkan keu pangkuan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh beliau yang telah mampu merubah segenap akhlak manusia yang ada di ateueh permukaan bumoe nyoe. Di mana sigohlom lahé Rasulullah di ateueh rhueng bumoe nyoe mi, manusia nyang udeb di ateueh rhueng bumoe nyoe dalam keuadaan jahiliyah, hana ileumèe agama, hana beuet, teunggik-nggik teuntang agama. Tapi beureukat hadirnya Baginda Rasul di ateueh peurmukaan bumoe nyoe mi, manusia beurubah menjadi manusia nyang peunoh ilmu peungeutahuan. Kana ileumèe agama, kana beuet, hana lé teunggik-nggik teuntang agama. Hai cupo hai, sigohlom lahé Rasulullah di ateueh rhueng bumoe nyoe, manusia nyang udeb di ateueh rhueng bumoe nyoe hana pri keumanusiaan, hana rasa sosial, dan beurakhlak kureueng aja. Tapi beureukat hadirnya Baginda Rasul di ateueh peurmukaan bumoe nyoe mi, keuadaan manusia beurubah. Dari hana pri keumanusiaan, uroe nyoe kana pri keumanusiaan. Dari hana rasa sosial, uroe nyoe ka memiliki rasa sosial. Dari akhlak kureueng aja, uroe nyoe hana lé kureueng aja. Oleh sebab nyan, lahé Rasulullah di ateueh rhueng bumoe nyoe, rahmatan lil alamin, jeuet keu rahmat ban seukalian alam. Pula, seulaweuet beunada saleuem, marilah sama-sama geutanyoe meuseulaweuet keupada para al-sahabah beliau sekalian, nyang mana oleh para sahabat nyang hana pri-pri dan hana habéh-habéh rasa seutia para sahabat dalam membantu Rasulullah untuk geujak prang kafé geupeugadôh jahé nyang na bak manusia. Seuhingga manusia nyang udeb nibak masa nyan dan manusia nyang udeb óh lheueh masa nyan hana lé udeb dalam keuadaan jahil, yakni udeb dalam keuadaan menyembah Allah Azza wa Jalla. Sampai-sampai lé para sahabat gadôh sayang keupada aneuk, gadôh cinta keupada peurumoh, bahkan cukôp le dum harta-harta nyang jeuet keu keureubeuen dalam seuh prang. Bahkan lé para sahabat rela syahid di medan juang demi untuk keujayaan Islam. Disinoe mi, disinoe abu, disinoe ibu, meunyoe takalon taneuk peugöt saboh peubandingan kiban peungorbanan para sahabat jameun keu agama ngon geutanyoe uroe nyoe mi sang-sang jiôh that-that ka beda. Geutanyoe uroe nyoe mi nyang na taseumike, uroe malam beungoh seupôt ladôm sitok-tok keupeuen pruet saja-saja. Keu peukara agama, jeuet na, jeuet hana. Nyoe ngon kon hai mi meutuwah lagée ulôn tuan peugah bahwa ureuëng uroe nyoe nyang na geuseumike uroe malam beungoh seupôt sitok-tok keupeuen pruet saja-saja, keu harta keu kaya saja-saja. Han neupatéh nyoe bukon lagée ulôn tuan peugah jeuet neukalon. Contoh mi lôn peugah contoh nyang meugampông that. Karena ulôn tuan hideh mi di Ulée Glé tinggai lam gampông. Contoh nyang ka biasa lôn peugah bak droeneuh bahwa ureuëng uroe nyoe keu peukara agama jeuet na jeuet hana, tapi meunyoe peukara eumpeuen pruet nyan han jeuet hana. Contoh nyang ka biasa abu lôn peugah bak droeneuh. Contoh gampông-gampông. Meuseu lagée bak ulôn tuan hideh mi le ureuëng peurara leumo. Le ureuëng peurara leumo. Meuseu aneuk miet ladôm di gampông saboh minggu ka tajak beuet. Saboh minggu tan jak beuet. Lé geutanyoe yah di rumoh paleng tatanyong bak aneuk, "Peue nyan gam, hana kajak beuet lagoe kah malam nyoe?" "Aneuk na bu, sakét ulée ku raya, reuncana malam singoh barô lôn jak." Lé geutanyoe yah di rumoh ladôm hana tapeupanyang lé, ka tapeumada éh na. Tapi aci kheueh siseupôt hana ikoh naleueng leumo, meuseu. Siseupôt hana itot brôh leumo, meuseu. Nyan lé geutanyoe yah di rumoh ladôm tateuna aneuk miet, taseueb aneuk miet ladôm. Ata-ata lam pinggang ma ita teumé jungké. Meunyoe bak leumo jih mi watée trok buleuen haji jeuet tapeubloe. Na péng kaya teuh bak leumo nyan. Meunyoe bak beuet, dang-dang leupah bak aneuk miet, bék ipeukaru tanyoe u TV. Ureuëng syiek uroe nyoe hai mi meutuwah kon meudapeugah batée nyoe. Cukôp beda ngon ureuëng syiek jameun. Reutak indatu-indatu geutanyoe awai, nek-nek geutanyoe jameun sigohlom listrik jitamong keunoe dalam desa, lheueh geuseumayang mugreb, geutem panyöt. Sira geumayueng tika, meunyoe daerah kamoe ideh di Aceh Pidie le that ureuëng mayueng tika. Sira geumayueng tika geupeubeuet aneuk miet. Kheun laju gam, yakin dikeudeh aneuk miet jameun bak ibeuet. Aleh yue baréh a, aleh yue baréh i, diulang lé aneuk miet, a, i, u. Rata rumoh mi jameun tadeungoe aneuk miet beuet. Geupeubeuet lé mai. Hinoe mi di Batu Fat, Blang Tufat di kamoe nyoe keuneuk ideh. Ha, gampông Blang Tufat timu nyoe mi na aneuk miet nyang ubé-bé noe ulée lheueh meugreb geupeubeuet lé mai rumoh. Na apa na? Pat tajok. Oh, tateukeudi na cit mi. Ilôn hana kuam bagi ngon malam nyoe kujak keunoe. Tateukeudi na, tapi beda ureuëng syiek peubeuet aneuk miet uroe nyoe ngon ureuëng syiek jameun. Ureueng syik uroe nyoe mi, meunyoe geupeubeuet aneuk miet, lheueh geuseumayang mugreb, meunan geuseumayang. Geupeudeb TV, ikeue TV geupeubeuet aneuk miet, kheun laju gam, "Yo, keudeh aneuk miet kadang bak ibeuet." Ba teubaréh dua ban, ba yue baréh dua ben, diulang lé aneuk miet tan, tin, tun. Wak boh baréh ibeuet aneuk miet, geutanyoe mai hana lé. Ka tahe bak TV. Eh, gét that sinetron cupo lawét nyoe bak TV. Samudra Cinta. Nyang leubeh paléh lawét nyoe kon nyan ureueng tuha pih nyang sangat. Nyang meusti tapeugah lé nyan, "Alah, bung tuha, bung, mugreb-mugreb, keunoe bak keudè ié, kon nyak woe keudeh na seumayang mugreb. Pane na teungku, teuh muda kèe jameun hana lagèe nyoe." Lé ma geumuda kèe nyan jameun hana geupeugah. Hai, tanyoe ka tuha, pakon han tacok tika-tika musala, tacok boh-boh musabah. Tawirit-wirit keudroe dandang maté, peue nyan jak peureumeun hana peue jak. Di mana aneuk miet, ireuneuh miet, baik eu geutanyoe mai ka tahe bak TV, ijih peue ipreh. Meuseu geutanyoe taha babah tubé pluek, aneuk miet, ubé drong tababah. Lé ma lawét nyoe hai meutuwah tengkeng bagaih that-that. Deuet laju aneuk miet, kram krum deuet aneuk miet. Ada ureueng chik lawét nyoe, geucuti aneuk miet keu gob. Tôp di malam nyoe. Ikah that-that tayue beuet sigadoh klik, gadoh ranggong. Ikah sibangai, itrot keuturonan blah nèk keu jameun lé. Eh, blah nèk. Bah tapeugah nèk gob bangai. Tapeugah tamanyak teungiek-ngiek, tapeugah tamanyak batat, peue han batat, cupo meutuwah. Ikeue ata awak Yahudi tapeubeuet aneuk teuh, ék lheueh teuh geutanyoe. Ata awak Yahudi nyan abu dalam siuroe simalam 24 jeuem jipeuleumah. Geutanyoe dalam 24 jeuem nyan siteungoh jeuem tapeubeuet aneuk miet, ék lheueh teuh geutanyoe. Tidak ada. Di sinoe mi meutuwah, abu meutuwah lôn peugah bak droeneuh. Jeuet keu salah saboh bukti bahwa ureueng chik uroe nyoe han geutem pike lé keu agama, nyang na geupike sitok-tok keu eumpeuen pruet, keu hareuta, keu kaya saja-saja, keu peukara agama, jeuet na, jeuet hana. Kemudian, bahasa keumuliaan ulôn tuan yang terutama sekali ulôn tuan sampaikan kepada imum syik masjid atau raja imum sebagai pembimbing geutanyoe bersama, dan juga turut rasa hormat mulia ulôn tuan sampaikan nibak malam nyoe kepada keuchik gampông, imum meunasah, dan peutuha beuet dan peutuha lapan, nyang mana lé ureueng nyoe mi nyang telah seksama geukeureuja untuk keupeuntengan gampông dan untuk keujayaan geutanyoe masyarakat. Dan juga hormat mulia kepada tamu undangan geutanyoe, yaitu Bapak Camat dan juga rombongannya, Bapak Danramil dan rombongannya, dan juga beserta jajarannya. Dan juga hormat mulia serta terima kasih dan bangga ulôn tuan ucapkan kepada tim keamanan geutanyoe bersama, di mana dengan suasana nyang lagèe nyoe mi meutuwah, nanggroe teungoh meupeunyakét, tapi tim geutanyoe nyan siap dengan resiko apapun. Namun, yakinkanlah, Rasulullah neupeugah, bila mana geutanyoe rôh ureueng nyang bantu agama, bila mana geutanyoe rôh keupada ureueng nyang mau berkorban demi untuk keujayaan agama, neupeugah lé Rasulullah, bila mana geutanyoe dalam taudép dalam dunia nyoe mendapat keusulitan dalam keuhidupan nyoe, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan neupeuleumah jalan penyelesaiannya secara tiba-tiba. Dan juga hormat mulia umumnya, istimewanya kepada umi-umi, abu-abu, di mana mi lé umi dan abu, ureueng chik lôn seukalian, mulai bunoe uroe ka neucok reuncana neujak bak dakwah, dan juga Deungon suasana nyang lagée nyoe mi meutuwah, resiko demi resiko, walaupun resiko nyan hai mi meutuwah uroe nyoe meunyoe lôn kheun ma'oh. Teuma hana kupeugah ata nyan malam nyoe. Ma'oh. Peue atra ma'oh nyan? Moto remot. Pat moto nyan uroe nyoe? Di Aceh wét-wét. Remot nyan pat? Di Jakarta. Meunyoe uroe nyoe ipeugadôh ma'oh, uroe nyoe gadôh. Thon ukeue ipeugah gadôh ma'oh, thon ukeue gadôh. Juga hormat dan rasa bangga kepada nyang tu bajée ijo nyang peunan nyan. Kepada mahasiswa, mahasiswi nyang mantong single-single. Malam nyoe ikut serta dalam acara geutanyoe, ulôn tuan bangga. Buka. Bék beungéh ureuëng nyoe teuk. Laén kabeh mandum, dan juga penghormatan yang cukup raya panyang malam nyoe kepada pemuda dan pemudi Gampông Blang Tufat yang tercinta, di mana mi lé pemuda dan pemudi Gampông Blang Tufat nyoe mi mulai bunoe uroe ka neutem meususah payah neumurôh reuah bak neupersiapkan mimbar. Nyoe banmandum neulakukan lé ureuëng nyan mi demi untuk terciptanya acara dakwah Islamiyah. Di sinoe mi membuktikan bahwa aneuk muda Gampông Blang Tufat malam nyoe mi kon bak main bola mantong meusaboh, kon bak main judi mantong meusapat, kon bak piep bakong mantong meusaho, tapi trok bak peudong agama Allah mantong na rasa persatuan dan kesatuan. Padahai watée takalon bak akhé-akhé jameun nyang serba hana meuoh saoh nyoe, untuk tapeusaboh até ureuëng dalam saboh-saboh gampông beusapeue kheun beusapeue pakat, nyoe bukanlah hal yang begitu mudah. Karena ureuëng nyang udeb dalam saboh-saboh gampông meumacam-macam curak, meumacam-macam bagoe. Peue teuma teungku peureulée dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan ulak penting. Bila mana dalam saboh-saboh gampông mantong na rasa persatuan dan kesatuan, bila mana lé geutanyoe taneuk musyawarah saboh-saboh peukara, taneuk peukab saboh-saboh buet, yakinkanlah insya Allah buet nyan pasti akan selesai. Tapi bila mana dalam saboh-saboh gampông hana lé rasa persatuan dan kesatuan, bila mana lé geutanyoe taneuk musyawarah saboh-saboh peukara, taneuk peukab saboh-saboh buet, hana peue meuleupah buet nyan akan seuleusoe. Cit kana ureuëng nyang peukasoe, cit kana ureuëng nyang peureuloh. Oleh karena nyan, penting that-that dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan. Lôn tuan malam nyoe mi meutuwah yakin, pakon di Masjid Blang Tufat Timu nyoe mi na acara dakwah. Dan acara dakwah mi meutuwah lagée beurakon. Kiban lagée beurakon? Na podium, óh nyan na sumi, dan le that ureuëng nyang jak beubondong-bondong. Tapi na bak gob uroe nyoe hai mi meutuwah. Ilôn malam baroesa bak lôn peugah haba, malam 12 Rabiul Awal nyang pat daerah nyan, hana kupeugah pat gampông. Hai, alah, cupo tuah, hana kupeugah. Watée trok lôn karab kukheun nyoe bukon nyoe meuseujid nyoe. Ureuëng hana. Lôn kalon podium-podium pita. Ipeugah lé panitia dudoe, "Teungku, itanyoe han jeuet peugét acara." "Peue jeuet?" "Hai bi, meunyoe tapeugét, geutanggong jaweueb bak keuchik." Teuma keuchik geupeugah han ék geutanggong jaweueb. Kupeugah lakée. Dua boh periode teuk kuduek keuchik model meunan. Ya. Mat geudoa. Di dalam acara. Nyoe pakon na dakwah beureukat adanya rasa persatuan dan kesatuan. Nyang keujeuet bak keuchik lôn wasiet bak droeneuh. Kadang awai maté lôn, kadang awai maté droeneuh. Sikap ketegasan geutanyoe pemimpin, apalagi mau berkorban untuk agama, nyan bék keu droeneuh mantong. Geutanyoe hana treb lé jeuet keu keuchik, geutanyoe hana treb lé jeuet keu tokoh. Tapi sikap ketegasan dan kebijaksanaan dalam menjawab suatu perkara, nyoe payah tatanom kepada generasi-generasi geutanyoe. Karena nyoe lôn peugah bro teuntang nyoe. Lôn mantong muda, tapi kadang-kadang di gampông ka geuanggap ureuëng tuha. Tapi yakinkanlah, walaupun kamoe-kamoe nyoe ka geupeutuha kadang di gampông, tapi iéleumé tuha nyan gohlom na bak kamoe. Walaupun ka geuanggap kamoe-kamoe muda nyoe ureuëng malém, malém kadang-kadang meutu'oh keu kitab nyoe meunan, tapi watée berhadapan dengan permasalahan nyang tuha, nyoe han jeuet tatu'oh, han tatu'oh dan hana tatu'oh pakriban meunyoe kon tamurajaah deungon ureuëng nyang tuha-tuha. Walaupun ureuëng nyang tuha nyan ureuëng malém, tapi seiring deungon umu gobnyan, seiring deungon masa keuhidupan gobnyan, gobnyan mungken leubeh jeuli dalam memahami persoalan. Tanamkan adanya. Insya Allah. Nyoe peugah dakwah malam nyoe meutuwah resiko rayeuk. Dan lôn nyang dakwah malam nyoe hai meutuwah kadang-kadang singoh beungoh hana teumé u aneuk teulé. Pat keujadian baroe, baroesa lheueh baroesa, Aceh Tenggara. Ha, itôb ureuëng peugah haba. Buet teuma teungku malam nyoe na ya na peugah haba nyang ka itôb. Sayang ya meuhana hana gudang itu nyoe malam nyoe. Pakriban cara untuk tapeusaboh até dalam masyarakat beutitimoh rasa persatuan kon nampak dari syariat mantong, akan tetapi até na dalam persatuan. Nyoe lagée tanyoe lôn kalon dalam kalangan aneuk muda na ureuëng tuha. Nyan cukup lagak, cukup hayeue. Nampak hayeue that persatuan antara aneuk muda deungon ureuëng tuha. Tapi bila mana nampak sagai lagée nyan, tapi até han jitem na persatuan, nyoe untuk makna ata nyan, nyoe beuna majelis taklim dalam gampông-gampông. Peubuet teuma teungku bak majelis taklim, piep batée, maén bakong. Tapi busit, mita teungku bloe kitab beuet bak teungku. Karena meunyoe saboh-saboh teumpat ureuëng ka na beuet, nyoe até ureuëng nyan ka leumoh. Cara seumiké pih ka meusaboh, tujuan udeb pih ka meusaboh. Oleh karena nyan, peunteng that-that dalam saboh-saboh gampông ureuëng beuna beuet. Keu soe peunteng beuet? Hai. Meunyoe tameucikot keu peukara beuet malam nyoe, mi kon ka aneuk miet mantong peunteng beuet. Trok keu geutanyoe tuha peunteng beuet. Beuneupatéh lôn peugah mi, beuneupatéh. Ladôm watée tajak bak gampông-gampông, ilôn kayém kuat baca, kuat baca khutbah Jumaat, meunyan jan u gampông gob. Ladôm watée ta-eu ureuëng tuha lam gampông mah cakap gurée lôn peugah bak droeneuh, meuiek ladôm hana geutu'oh lah. Ah? Geusalôb helm, ha? Ha, helm geusalôb. Peue tasalôb jaga aneuk miet mantong hana peue jak. Han jeuet meunan cara meusuci, meukumat najih ngon najih, payah puléh ie nyang peurtama. Trok bak geunahem jisunatkan. Hana patéh, jeuet tanyong bak gurée, nyoe peue kon nyang ka peugah. Jadi, Adoe. Hai. Aneuk manyak. Cukéh kalau tu. Awak kah na kajak beuet peue hana? Beutôi. Iroe pun nyang sulet hai awak meungon nanti, manyak-manyak sulet. Beutôi teuma na? Meunyoe beutôi, pajan lahé Nabi? Bèk harôh keudéh, hana sireuk keudéh. Ha, cipét mata jaweueb, pajan lahé Nabi? Pajan? 12 Rabiul Awal. Ya, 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 ya. Carông-carông mi aneuk miet lam tusan inoe mi, sabab jih watèe ubit na geubilak tagèe lé mak ai. Adoe, lôn ka sép nyoe kupeugah haba ngon awak kah beuh. Ha, awak kah meunyoe teungeut ka éh laju hana peue. Pih bèk ka dong inan. Ha, beuh. Bèk ka pakat dua mak tu. Bèk teuh ka teungeut kah ka pakat dua mak tu. Ladôm ayah ka hana geujak malam nyoe. Ya tu. Ha, beuh. Ha, bèk kaya kadang ayah ka bunoe ka geupreh rumoh, pulang ka rak ujeuen. Hah? Lepi-lepi. Aneuk miet jih han jeuet trang-trang tapeugah barang peue. Lagèe Datu Muléh meunan baca jih. Keunoe ka? Ha, ka. Hadirin, mi ngon ayah nyang ulôn tuan muliakan. Watèe takalon peurkeumbangan zamon uroe nyoe, óh watèe takalon Abu, Ummi, seumaken modern dunia, seumaken anco akhlak generasi-generasi geutanyoe mandum. Mungken hal peukara generasi, hal peukara akhlak, le ureueng geutanyoe mi hana geujadikan sebagai persoalan dalam kehidupan. Teuntang peue? Teuntang bagaimana akhlak dan moral remaja-remaja nyang udép bak akhé zamon uroe nyoe mi, sekaligus pembicaraan ulôn tuan malam nyoe mi bacut menyinggung teuntang bagaimana sikap para orang-orang tua dalam menyikapi terhadap akhlak dan moral remaja-remaja mereka tersebut. Meunyoe judul dakwah taboh malam nyoe mungken leubeh kureueng kegagalan orang tua dalam mendidik anaknya menjadi generasi-generasi yang berakhlak. Lôn tuan mi malam nyoe seupakat deungon Teungku Keuchik, adak jeuet sigohlom abéh dakwah, bèk lé neuwoe bah tadeungoe eunteuk ujong haba. Apakah ma-ma malam nyoe, yah-yah malam nyoe nyang ka trok bak dakwah, apakah termasuk para orang tua yang telah mampu dalam mendidik anaknya, ataukah ma-ma malam nyoe, yah-yah malam nyoe termasuk para orang tua yang telah gagal dalam mendidik anaknya? Gagal ataupun tidak, nyoe ujong haba eunteuk takalon, na roh geutanyoe dalam atawa tidak. Dalam hal nyan mi, lôn awali deungon sikrek hadis nyang pernah geuucapkan oleh Rasulullah di depan para sahabat. "Qiwamud dunya bi arba'ati asya, bi ilmil ulama, bi adlil umara, bi sakhawatil aghniya, bi du'ail fuqara." Neupeugah lé Rasulullah, bila mana geutanyoe ingin dalam saboh-saboh gampông beuteurwujud gampông nyan aman, makmu dan sentausa. Neupeugah lé Rasulullah, beuna dalam nanggroe nyan peuet boh peukara. Bila mana dalam saboh-saboh nanggroe nyan tidak ada peuet boh peukara nyang Nabi peusan, nyoe nanggroe dan ibarat nanggroe, peureuséh lagée nanggroe nyan, lagée sibak bak kayée nyang tagleueng dalam padang luas. Ho-ho nyang angén keunan dipot, ho-ho nyang angén keunan reubah. Meunan tamsilan geutanyoe udeb dalam bumoe Allah, bila mana tidak ada peuet boh peukara nyang Nabi peusan. Toh-toh teuma peuet boh peukara nyang Nabi peusan? Nyang peurtama Nabi neupeugah, "Bi ilmil ulama," disebabkan gara-gara adanya ilmu ulama. Kareuna nyan hai mi meutuwah, sigohlom lahé ulama-ulama, mantong para sahabat, Rasulullah awai dilée neupeugah, "Al ulama'u warasatul anbiya." Artinya, ulama nyoe pewaréh daripada nabi-nabi. Artinya, ulama yang akan melanjutkan perjuangan Rasulullah, ulama yang peuturi agama bak umat, ulamalah yang jaga agama. Makanya mi, makanya abu, uroe nyoe wajar dan cukup wajar. Kafé-kafé uroe nyoe cukup benci kepada ulama. Bahkan musoh nyang paleng rayeuk uroe nyoe kafé nyan mi meutuwah, beuneuteupeu, kon awak mat seunjata, kon awak mat parang, kon awak mat peudeueng, melainkan para alim ulama. Nyang keujeuet uroe nyoe hai mi meutuwah, mulai jameun hingga éh uroe nyoe mungken entah óh singoh, kafé nyan berbagai macam fitnah selalu ditebarkan kepada para alim ulama. Nyang keujeuet hai mi meutuwah, kawöm munafék uroe nyoe, walaupun kawöm munafék nyan na dalam keuleumbu geutanyoe sekalipun, berbagai macam rasa kebencian selalu ditebarkan kepada ulama di teungoh-teungoh umat. Peue atra tujuan kafé nyan? Peue atra maksud kaum munafék nyan? Yaitu yang pertama, Mereka kafir, mereka kaum munafik, mereka ingin memisahkan geutanyoe umat dengan para alim ulama. Yang pertama. Dan yang kedua, maksud kafé nyan, hai mi meutuwah, untuk dipeugadôh komando geutanyoe dalam Islam. Sehingga, bila mana umat Islam ka dipeujeuôh droe deungon ulama, bila mana umat Islam ka gadôh komando, di sinan, hai mi meutuwah, umat Islam akan peucah. Watée di saat umat Islam peucah, umat Islam hilang keukuatannya. Hilang keukuatan bak umat Islam, nyoe kheueh nyang sangat dicita-citakan oleh kafé laknatillah. Lôn jép. Nyoe hana lôn duek lé. Bék peugah hana adab. Saban na Facebook peugah, Teungku beu-JB hana adab. Pajan na sijak keudeh, pajan jak keunoe, dua uroe-uroe, gohlom lheueh tajép. Ha, ureueng tuha jeuet, hai lôn aneuk miet kira malam nyoe, sira plueng jeuet JB. Ha, bék na peugah-peugah nyan Teungku hana adab. Kami. Meunoe peureulée lôn peugah keu baroe. Dan nyoe kon bahasa politik. Ureueng dayah hana politik. Nanggroe Indonesia mi khususnya, Islam umumnya di mana berada, nyoe dalam keadaan kritis. Umat Islam uroe nyoe, hai mi meutuwah, dalam keadaan terpuruk. Geutanyoe uroe nyoe, hai mi meutuwah, teungoh diprang ideologi. Soe nyang prang geutanyoe? Komunis. Soe nyang prang geutanyoe? Kristen radikal. Dan trok bak Syiah uroe nyoe mi, mereka mendukung komunis. Lôn peugah beu. Komunis, hai mi meutuwah, komunis Cina. Kon baroesa, hai mi meutuwah, ingin menguasai Indonesia. Thon 1986, mereka komunis pernah diduek pakat, pernah diduek runding. Menteri Luar Negeri Cina komunis ngon menteri Amerika, mereka bersepakat ingin menjadikan Indonesia Raya menjadi nanggroe komunis. Cina mi meutuwah han saban lagée geutanyoe, nyang keujeuet watée meukat awaknyan, pliek imeukat lagot. Geutanyoe, awak peugöt pliek han lagot watée tameukat. Sebelum dipeugöt sesuatu, awaknyan awai dipelajari. Nibak thon 1986, awak Cina komunis mi, sabab Cina nyan mi kon kafé mandum. Ha, nyoe kafé komunis. Pernah disiasati, pernah dipelajari Indonesia. Sehingga awaknyan berkesimpulan, kuasa berkesimpulan, bak Indonesia nyoe untuk dikuasai menjadi, untuk dipeugöt majeuet keupada nanggroe komunis, lhée boh peukara nyang menghambat komunis Cina untuk menjadikan Indonesia Raya menjadi komunis. Yang pertama, nyoe bèk yo, hana awaknyan keunoe. Tapi keuneuk teupeue. Ha, keuneuk teupeue. Yang pertama, nyang jeuet keu hambatan awak komunis nyan untuk menguasai Indonesia, yang pertama, doktrin anti komunis nyan na bak Indonesia Raya. Pane doktrin nyan? Nyoe kheueh doktrin nyan lahé daripada agama. Pane jiteupeue agama nyan bak generasi Islam? Lewat babah-babah ulama. Nyan disinan Abu uap benci kafé keupada ulama. Karena nyang peusabab umat adalah ulama. Yang kedua, Pancasila sebagai musuh komunis. Nyan awak komunis ijok buet. Pancasila nyang na di Indonesia merupakan musuh komunis. Makanya hai mi baroesa lôn peugah bak droeneuh, na rancangan undang-undang untuk menghapuskan Pancasila menjadi Trisila. Pakon? Karena disadari bahwa Pancasila nyan merupakan musuh komunis. Soe nyang usulkan nyan, peuhapus nyan? Musoh Islam. Soe musoh Islam? Musoh Pancasila. Soe musoh Pancasila? Nyan kheueh awak komunis. Pat komunis nyan uroe nyoe? Pat di Jawakarta. Pat iduek? Lam kantô, hana geuduek kantô, pat iduek awaknyan. Muphom? Muphom, eh? Hai! Seukarat-seukarat Islam jameun. Hantom pernah hai mi meutuwah na undang-undang hanjeuet imusuazan. Seuparah-parah Islam hai mi meutuwah jameun. Uroe nyoe hai mi meutuwah, na undang-undang walaupun hana berhasil dipeugöt untuk menutup pesantren-pesantren yang ada di Nusantara. Pakon lagèe nyan? Karena mereka bersiasat, mereka berpendapat karena pesantren-pesantren nyan merupakan bibit-bibit radikal. Akan lahé bibit-bibit radikal. Soe peugah nyan? Hai, Menteri Agama, kèe deungoe jipeugah. Menteri Agama. Hai, pakon Menteri Agama uroe nyoe hana galak keu agama? Peue Menteri Agama nyan kon Islam, hana tateupeue. Nyang jeulaih pakon ipeugah lagèe nyan. Ustaz-ustaz, nyan, santri-santri nyan merupakan bibit-bibit radikal. Pakon ipeugah lagèe nyan? Karena terpaksa hai mi meutuwah payah peugah. Meunyoe hana dipeugah, ipinah bak kursi nyan. Muphom? Asai ka muphom, ka mangat até lôn. Nyan ka jeuet takheun awak munafék, jeuet. Kon ka neudong nyan mi lôn peugah? Bak ureueng agam hana lôn peue gata nyan. Meunyoe na meumasalah, bah geutanyoe ureueng inong mantong. Sabab adak watèe darurat jameun, ka ureueng inong ka tapeuleueh ukeue. Meunyoe geutanyoe, ibrang teuh. Hana peugah, takira jih nyoe hana tanya. Ka abéh tanya. Mi, nyoe hana that lôn peugah teuntang nyan. Teuntang bahaya agama uroe nyoe, pakiban didoktrin hai mi meutuwah, dibalah doktrin lé awak komunis untuk tapeujiôh droe daripada agama, nyoe hana lôn peugah lé. Tapi mungkin neurasakan bila mana droeneuh mandum abu-abu, droeneuh mandum mimi, na neuboh pikeran teuntang agama. Mi, Abu. Karena lagèe nyoe situasi nanggroe. Karena lagèe nyoe hai mi meutuwah ancaman bagi agama. Lôn mupakat ngon droeneuh, serta lôn ajak uroe nyoe hai mi meutuwah lôn peugah bak droeneuh. Meunyoe peureulèe singoh maté droeneuh, lusa raya aneuk bèk jeuet keu bijèh PKI. Meunyoe peureulèe mi meutuwah, uroe nyoe maté geutanyoe, singoh beungoh aneuk bèk rusak itikeuet. Malam nyoe lôn pakat, wajéb uroe nyoe bak geutanyoe ma, wajéb uroe nyoe bak geutanyoe yah. Peusahèh peukara itikeuet aneuk, peujroh peukara agama aneuk. Jadikan muda-mudi Aceh uroe nyoe mi meutuwah beujeuet keu benteng bagi agama. Jadikan muda-mudi Aceh uroe nyoe mi meutuwah beujeuet keu teuntra bagi agama. Bèk jeuet muda-muda Islam keupada ureueng nyang obok-obok syariat Rasulullah. Bèk jeuet muda-mudi Islam uroe nyoe hai mi meutuwah peureuté biek-biek nyang gila-gila syariat Rasulullah. Lôn mi, lôn abu, malam nyoe 'oh watèe lôn peugah, muda-mudi Aceh, aneuk ureueng Islam, beujeuet keu teuntra bagi agama, kadang-kadang 'oh watèe lôn peugah ragu lôn mi ata nyan. Hai pakiban han ragu mi meutuwah abu meutuwah. Ladôm 'oh watèe tajak uroe nyoe bak saboh-saboh gampông, Watée taeu muda-mudi mi meutuwah, bék lé tapeugah na jak beuet. Bék lé tapeugah na jak beuet. Ladôm meuquran hana tueng baca. Bak mai gungkon hana tueng baca. Jadi, hai Teungku, bék tapeugah nyan hana mungken aneuk miet hana jeuet baca Quran. Hai, lôn kayém kujak-jak. Kayém kupiôh bak teumpat-teumpat ureueng. Ladôm ah cakap Quran hai mi meutuwah, bék lé tayue peugah tayafai itikeuet 50, masa itikeuet. Ladôm Quran hai mi meutuwah, bak mai kon aneuk miet hana tueng baca. Meu'ah cakap Abu lôn peugah bak droeneuh malam nyoe. Ladôm kon aneuk miet hana tueng baca Quran. Sabab meunoe jih tingkatan. Meunyoe Quran aneuk miet hana tueng baca, bék nyang peugah kitab Teungku lagée ie baca nyan hana teumé deungoe. Ladôm trok bak ureueng tuha lam gampông cuco-cuco meukanan. Watée tayue baca Quran, geumamoh. Quran kon geubaca, geumamoh. Meubalek geulom. Meunyoe tatanyong, oh, bagaih that ka geujaweueb. Abu, droeneuh Islam bukon? Hai, ilôn lhée goe gantoe bendera ka Islam. Lhée goe gantoe bendera, aleh pané bendera ho. Bang, droeneuh Islam bukon? Hai, ilôn laén nenek bukon Islam, bukon tanyong lom. Tapi óh watée tayue uroe nyoe peukara-peukara nyang meunyangkot deungon Islam, bék lé tapeugah tayue afai itikeuet 50, bék lé tapeugah tayue baca kitab. Al-Quran sendiri yang menjadi imam daripada ureueng Islam, uroe nyoe hai mi meutuwah, na ureueng nyang hana jeuet baca Quran. Jeuet. Meunyoe kon lagée lôn peugah, jeuet neutre sigoe malam nyoe, neukoh punyoe, bah tinggai hinoe singoh wajoe. Jadi, dan manusia uroe nyoe hana jeuet baca Quran, seukeudar baca Quran bék lé tapeugah leubeh, hana malée. Pakon meunan? Karena manusia uroe nyoe mi ka hana jimalée lé nyang seupatut nyan payah tamalée, ka jimalée nyang seuwajar nyan hana payah tamalée. Contoh meunoe mi lôn peugah, contoh-contoh bangai beulaku lôn peugah. Sidroe ureueng tuha uroe nyoe mi geuduek bak warong kupi. Watée geucok koran meubalek geulom. Rupanya hana teuh baca. Ini bapak Budi hana teuh kheun. Ini nenek Budi hana teuh kheun. Trok bak kakek Budi hana teuh kheun. Kira-kira ureueng tuha nyan soe ikot gampông? Ureueng tuha bangai buta huruf. Hanjeuet baca nyoe buta huruf ikot bukon? Nyoe. Tapi aci keuh meuseutira ureueng dalam gampông geuduek bak nyaboh jaga. Bék lé tapeugah tayue baca Quran ban 30 ju, an en un, tan ten tun, Abu Tausi leubeh lom tan ju sabab panyang. Kira-kira ureueng tuha nyan soe ikot? Na ikot ureueng gara-gara hana jeuet baca Quran bangai buta huruf? Nah. Tidak. Hanjeuet baca Quran hana dikheun, hana diboh nan bukon buta huruf, tapi meunyoe hana jeuet meubaca, ikheun bangai buta huruf. Nyoe saboh titik teujadi peurgeseran, peurgeseran nilai dan akhlak. Nyoe man saboh. Nyang patôt tamalée, hana lé tamalée, nyang seuwajarnya hana payah tamalée, dimalée. Saboh. Geutanyong lom, hai Teungku, peue jeuet teuma manusia uroe nyoe hana lé malée? Meunurot lôn tuan mi manusia uroe nyoe ka kureueng iman. Pakon teuma manusia uroe nyoe hana lé iman? Mungken manusia uroe nyoe hana lé ileumèe. Pakon hana ileumèe? Karena hana beuet. Pakon hana beuet? Karena meunyoe tameucikot keu peukara beuet uroe nyoe bak ureueng Aceh, le meugamba lam ulèe ureueng Aceh, meunyoe tajak beuet, hana péng, hana gaji, hana masa depan. Teuma kon kali nyoe keudroe teungku-teungku lam gampông tu, watèe woe dayah, pane na masa depan cukon tuah? Péng hana. Teuh geuduek babah binéh meulasah, babah binéh meuseujid, meujupo lagèe nyan. Taho taroh teungku nyoe. Hana roh taho teungku. Hana masa depan. Péng pih hana, nyang ka jeuet neu mi. Watèe neukalon kupiah teungku ladôm watèe geusôk, meusti kupiah itam lagèe ulôn tuan. Nyan ka kuneng lagèe boh tutui, hana ngon-ngon. Meusti taba mi tuah, kon hinoe tapeubloe. Kupiah teungku taba gadôh kota lheueh teumawé. Nyan lakèe bloe lewat toko mu. Hana péng. Hai, sigoe-goe kujak bak droeneuh mi tuah, adak meugampông bacut kupeugah haba, nyoe neupeudin kana lôn tinggai lam gampông, sabab kupeugah haba lam kota, pat kota that sinan. Hai, mi, ibu, nyoe sigohlom teulah neuh lôn peugah bak droeneuh beuh. Ha, nyoe lôn wasiet, teukeudi maté-maté lôn singoh ka na, beuingat ata lôn peugah nyoe. Teungku laén kadang hana geupeugah lagèe droe geupeugah. Hai, tateukeudi droeneuh mi meutuah, ha, na aneuk dara na i rumoh saboh dua. Tateukeudi ka jeuet tapeukawen, troh linto barô cupa, sa linto barô nyan teungku. Nyan bèk na bibi. Bèk na jôk-jôk, singoh teulah nyoe. Deuk, itrok bak teungku singoh, deuk. Ai, droeneuh 20 thon ka neupeurara aneuk dara neuh sajan. Bèk lé takheun itheun deuk eungkôt maté han tai pajoh. Tapi gara-gara trok bak teungku hai mi meutuah, gohlom na saboh aneuk miet, kloi gara-gara pajoh meupasin. Bèk na bibi, teungoh teulah. Deuk, trok bak teungku. Keu soe teuma teungku tajok aneuk miet? Oh, meunan tanyong, kujok resep yôh meunan nyoe. Neujok hai mi meutuah aneuk dara neuh keu aneuk muda nyang gron-gron di gampông, nyang gron-gron. Sipatu mantong hana lheueh-lheueh bak aki, jipom tuah sipatu panyang ku nyang keunan lagèe pasalan pasar pagi, ya. Ha. Nyan keu awaknyan neujok, awaknyan neujok. Nyoe mi. Nyan awaknyan, oh, kon tapeugah jipom dua. Meunyoe keu awaknyan tapeukawen aneuk, cukôp jai péng awaknyan mi, watèe woe seupôt bak geutanyoe, ha, hai. Ubé-bé raya ipo ban atau. Iwoe seupôt keudua beuteuteup, iwoe seupôt keulhèe ka ngon Honda. Iwoe seupôt nyang keupeuet ka lam teureukah. Bak Kapolres deh. Rupanya jih cupo awai agen sabu-sabu, teugohlom meukawen ngon aneuk geutanyoe. Nyoe, awak beujudi jih. Nyan keu awaknyan mi jeuet neujok. Ilôn na doa keu mi meunyoe keu awaknyan neupeukawen aneuk miet. Meunyoe keu teungku lôn hana seureuta. Alah, hana maté kupeugah, hana maté, hana. Hai. Meunyoe keu awaknyan tapeukawen aneuk miet cupo, rumoh-rumoh tanyoe tem peugöt. Meunyoe tapeukawen aneuk deungon teungku, seng-seng tuha lakèe gobnyan peukawen lé. Ih, teungku watèe geupeugah haba lagèe hana ingat tuntông. Alèh hana yo, takot hana soe bi peurumoh teungku-teungku untuk hidayah idéh. Ayo, teusit. Peue ayo teuh, ulôn teungku hidayah ladôm geumita péng dah. Mo, padum péng nyoe daerah nyoe? Karab 3 juta. Karab 3 juta. Ladôm watèe tapeukawen ngon ureueng inong, mangat tabloe moto, moto bajèe ujeuen saboh. Pah gara-gara pulo watèe lheueh tapeukawen musibah. Ya, teusit. Teuma na ureueng peugah lawét nyoe, ilèe lôn lakèe meu'ah gurèe ka lôn peugah nyoe biôh. Ha, ladôm na ureueng peugah, watèe lôn meudeuh idéh di CPD, meukan na, ladôm na ureueng peugah, ureueng carông-carông, ma carông-carông, hai tapeureumeun teungku. Teungku le that teungku lawét nyoe, bèk hana kateu'oh ikah. Dara barô han jeuet model nyoe, han jeuet model jéh. Lôn tuan malam nyoe mi, meunyoe tameucikot dara barô, hana meucéh ulôn tuan dara barô. Asai meunafah mantong ka jih. Hai. Nyoe lôn peugah haba peunteng beu uroe nyoe deungoe. Geutanyoe uroe nyoe hai mi meutuah, bèk lé dok deungon hareuta, bèk lé dok deungon kaya seumata-mata meunyoe hana tatem tuntot ileumèe dalam dada. Kareuna hareuta dan keukayaan nyan beuyakin leugat that. Óh watèe maté na hareuta nyan hana neuculok lam uruek. Óh hana patéh lagèe lôn peugah kadang meuhie aneuk miet malam nyoe peugah haba. Dan dibri saboh contoh. Lam gampông Blat Tufan nyoe mi na sidroe ureueng kaya geuh. Ijo kaya geuh, kon kunèng, hana keunong bak sompong. Hai, tajak u blang, na blang meuteuntang mata, taék keudeh u glé, na lampôh sawét meulimong boh hekta, tajak nyan pat u keudè Blat Tufan jipam tuah. Na toko geuh meulhèe boh muka. Maté geuh. Watèe maté, icok iseumanoe, lé iseumanoe ipeugaphan, lé ipeugaphan, iculok lam uruek. Na neueu jipo, ureueng peutamong pintoe keudè lam uruek. Meutiga deungon nan-nan keudè meutiga mak mupo. Na, na. Hana. Hai, mi, lôn peugah beu bara nyoe. Geutanyoe ma nyang kaya, geutanyoe yah nyang kaya, Óh watèe maté geutanyoe kaya nyan teuma mandum tinggai keu aneuk. Meunyoe aneuk nyang neukeubah mi meutuah muphom ileumèe agama, watèe maté geutanyoe mai, maté geutanyoe yah, iteupeue hôi kura-kura, iteupeue hôi teungku imum, iyue baca samadiyah, iyue meudoa, iyue meuseudeukah keu geutanyoe nyang ka maté, pulang ngon geukeubah asai, pat leumah hana payah iboh ata jih. Tapi meunyoe aneuk nyang takeubah nyan cupo meutuah peureté ak beurau geuduek seupôt, oh cupo hana peue meulumpoe. Gohlom abéh nujoh geutanyoe ka jipakè ngon ai, gara-gara hana sabé hareuta, hana patéh jimeukalon nyoe bukon lagèe lôn peugah. Alah, meutuah tu. Ladôm aneuk meu'ah cakap, geupeugah bak droeneuh, hana ipreh geutanyoe maté ladôm. Ikalon geutanyoe ka tuha mikon iwoe u rumoh ipeugah masalah buet hareuta. Ikeue-keue geutanyoe mai, seolah-olah adak meujeuet geutanyoe mai singoh beuka keumah. Gini. Ladôm meuleng-leng di mata até beudeh. Ieu geutanyoe ka tuha hana daya lé mi meutuah. Iwoe adoe, iwoe aduen. Iduek lam rumoh geutanyoe, ipeugah hai mi meutuah masalah rumoh nyang teungoh tanyoe duek nyan. Nyoe bang singoh, rumoh nyoe, nyoe meunyoe rhot keudroe, nyoe payah neutamah keu lôn batu. Nyang lé mai geutanyoe mantong di dalam rumoh ka ipeugah uwak rumoh. Nyan kan lagèe dikeuih geutanyoe ngon aki, tuah abon tuah, cit kala. Nyoe kon provokasi kupeugah dan kon haba kupeuyö bak droeneuh mi meutuah. Tapi neutanyong bak ureueng nyang ka lheueh rasa, nyoe bukon lagèe lôn peugah. Ladôm aneuk lawét nyoe mi meu'ah cakap. Yakin mi meutuah iwoe bak geutanyoe. Meunyoe mantong takeubah lampôh coklat di likot rumoh, mantong pineung mantong le lam lampôh, nyan kôb yakin iwoe, siat iwoe. Mak na sehat ni, iwoe bakong mudéh. Matai keudéh cuma sriet. Matai. Aci keu geutanyoe ma, geutanyoe yah ka gasien meuteue, hana pat diharab lé. Nyan mi meutuah, sakét teuh. Tapeusan bak gob tayue woe that, ubat mantong bak RBT keudéh. Jih hana meureumpok woe, minggu pui woe. Nyoe bukon lagèe kèe peugah. Hai, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Meunyoe geutanyoe ma uroe nyoe beungoh tamita raseuki, seupôt barô tawoe bak tapeuke kaya keu aneuk. Watèe maté geutanyoe, aneuk beuna peue dipajoh. Meunyoe geutanyoe yah uroe nyoe beungoh tamita raseuki, kadang-kadang poh 12 malam gohlom tawoe, kadang-kadang teuseumayang mugréb tinggai. Gara-gara tapeuke kaya keu aneuk, watèe maté geutanyoe aneuk beuna pat diduek, bèk deueng bayeung jih singoh. Mi meutuah, abu meutuah. Neupiôh, neupiôh, neupiôh. Bèk neumabéh-abéh hareuta ngon aneuk. Kareuna aneuk sagai-sagai han tem abéh ngon geutanyoe ureueng chik. Sayang aneuk keu geutanyoe ureueng chik uroe nyoe mi meutuah. Beuneuteupeu, han saban lagèe geutanyoe ureueng chik sayang keupada aneuk. Uroe nyoe abu, uroe nyoe mi lôn peugah bak droe. Bèk lé jiôh lôn peugah. Meunyoe geutanyoe ureueng chik ngon aneuk mi meutuah, 50 ribèe pèng talakèe mutang bak aneuk. Itu jeuet lakèe bayeue meunyoe nyoe masa. Aneuk maté jeuet. Itu jeuet. Nyan ata geutanyoe mulai manyak, itaculok ilam babah hingga ka rayeuk, kumieng-kumieng ubé-bé keu rayeuk, ubé-bé keu karah ka rayeuk. Hana meuri. Hana meuri. Meunyoe ata aneuk keu geutanyoe, sikrek ija krong meuri. Uroe nyoe mi bèk jiôh kupeugah, sabab ujeuen ka itôh. Nyoe ék neuduek mantong boh hana? Ha, meunyoe han ék, ilôn pih woe-woe. Man éh nyoe ka tapeugah haba di pom tuah panitia ka itôh di. Memang na seukolahan ureueng daerah nyoe muphom. Ladôm panitia dakwah pane na, peugah haba i ureueng jipo. I ureueng. Ladôm meunyoe sitingoh tapeugah haba ureueng ka abéh jak woe, nyan cukéh ngon keu ka kupeugah bèk teungku nyan kayak eu, kayak cok nyan ka eu lom teungku nyan, teungku lé asèe nyan, ureueng jak woe. Ladôm meunan. Uroe nyoe mi bèk jiôh lôn peugah bak droe. Tateukeudi, tateukeudi. Droeneuh na aneuk agam. Ka kaya ai, koprat kaya ai. Beudôh geutanyoe mai sigoe-goe nyang ka tuha tajak bak aneuk nyan. Pakon tajak? Kareuna jaroe iwoe. Troh keudeh kareuna geutanyoe ka tuha mi meutuah, óh watèe takalon aneuk treb-treb, weueh teuh. Sabab geutanyoe tuha mi meutuah, lôn gohlom tuha, tapi na lôn u. ka tuha. Watèe geu-eu aneuk geuh ka gasien, watèe geu-eu aneuk, watèe keureuja pak keupak keupak, weueh teuh. Watèe tajak bak rumoh aneuk, watèe takalon aneuk ka jaya, jak meuranto trép hana iwoe. Oh watèe takalon nyan pih weueh teuh. Seunang aneuk weueh teuh. Hana seunang aneuk leubeh lom weueh teuh. Troh keudeh meutuah roh tapeugah, "Alah, aneuk meutuah beuh." Trép ka aneuk meutuah hana kujak bak kah, i kah pih hana kawoe-woe, ka eu keudeh, kuat that u cucoe keuneuk. Ka kalon cucoe kubina, ka ubé-bé raya, i kah hana kapuwoe-puwoe keudeh, meunyoe meuneupok bak jalan sang hana kubri lé neuk. Cuman meunoe neuk keuneuk peugah bak kah. Adoe pih rumoh saboh minggu ka tan neujak sikula. Bubu hana pat jipajoh. Ayah keuh mi, ayah keuh, neuk meutuah beureukan na geuék u gob. Uroe nyoe hai jih pakat lé sabab ka sakét makét. Neuk keuneuk peugah bak kah, minggu baroesa ayah keuh lhèe goe ka tapeutamong rumoh sakét. Darah keuh mantong sigoe-goe ék 800. 800. Ka bi utang péng sanyak 100 ribèe mak nak bloe breueh. Icok péng lé aneuk nyang ka kaya nyan, ha, hai. Icok péng lé aneuk nyang ka kaya, ijok keu geutanyoe mak. Tabeudôh tajak woe, minggu keuh roh tajak lom, roh tapeugah haba sot. Alah, aneuk meutuah ka troh kulom, trép hana kujak bak kah, trép hana kujak, padahai minggu baroesa boleh kujak. Ka bi utang péng sanyak 100 ribèe mak nak bloe breueh. Ijeuet jaweueb lé aneuk nyan, ijeuet jaweueb. Yeh, i mak. Ata uroe nyan hana geubayeue lom 100 ribèe teuk, uroe nyoe ka geulakèe laén. Boh meunyoe lagèe nyan jawaban aneuk, oh watèe neumeulakèe mi meutuah, keuneuk tanyong sikrek haba bak droeneuh. Ék mangat até neutukoe watèe neumaneuek jameun? Mangat. Sakét bumbong. Hai. Tapi pajan na tom sidroe ureueng chik kareuna aneuk ka kaya. Geutuléh bak siôn bon. Ha, hai, geutuléh bak siôn bon. Geupampeuh jameun padum abéh. Ijak sikula, geususu padum abéh. Mulai manyak ikon hingga ka rayeuk. Ka tamat di sikula, padum abéh. Ha, geucok ata nyan mi geuba, geuba bak aneuk geupeugah, "Neuk, kareuna kah ka kaya, ha, nyoe pat bon ka lheueh geutuléh, bayeue neuk ata mak jameun." Pernah neukheun jipoh? Pernah? Hana, nyan bèk na peugah, keucuali ma bukong. Hana talakèe bak aneuk teuh ka tajok pulang. Tapi aneuk mi meutuah, 50 ribèe péng talakèe mutang, ijeuet lakèe bayeue. Han neupatéh, jeuet neukalon, nyoe bukon ata lôn tuan peugah. Oh, meuseu neupeugah, neujaweueb. Sabab na cit jih ureueng nyang teuga até neupeugah, neujaweueb, "Hai Teungku, aneuk agam lôn hana lagèe droeneuh peugah nyan." Hai. Hana bak jih, jeuet bak jih hana jeuet bak peurumoh, hai. Ladôm peurumoh lawét nyoe teumé lagèe ara katèe. Peurumoh lawét nyoe bang buah ladôm lagèe ara katèe, hai. Siminggu sigoe jak bak rumoh geutanyoe, geujak bak rumoh geutanyoe, geujak saweue cucoe. Tikai kheun lé inong jih, aneuk maro nyoe. Tiep minggu jak bak geutanyoe, tiep buleuen jak bak geutanyoe, asai jak sabe-sabe teudih, sabe-sabe teudih. Asai jak breueh saboh sa, asai jak breueh saboh sa, asai jak breueh saboh sa. Nyan bak abang hana geujak-jak, aku pikée. Nyoe bang kupeugah bak droeneuh, meunyoe bapa geutanyoe singoh sicok gara-gara ma droeneuh. Hai, ho ka lakoe-lakoe meutuah, ata ka kupeugah, bak kupeugah keu laju. Meunyoe model-model lagèe nyan, hai lakoe meutuah, hai peurumoh di rumoh, nyoe lôn peuingat. Malam nyoe aju, malam nyoe aju, bèk lé na meusingoh nyan. Neuwidha bak takue, neuwét maté beutangan pok-pok lagèe deh nyan. Maté jih tamita laén, meubarang saikon palah na lagèe nyoe. Ai, meubarang saikon na jijak daerah Lhokseumawe, daerah Kutong, meuriweuh inan bak binéh jalan meusipak bom tu. Ka lhèe manyam sitingoh saga ai. Mah lakèe kureueng, tabloe Honda lawét nyoe, na lakèe kureueng bahagian. Eh, nyan tok hana, bangai sang tanyoe, kecuali ka hawa di meureuh-reuh babah. Alah, jupong tuah beuh. Hana meuhai-meuhai lawét nyoe tanya. Nyang ka jeuet aneuk na hai meutuah watèe peugah mak, ilôn ka na dara barô. Padum jeulamé nyan ka kapakat dua keu, hawa ploh manyam nyan neutanyong kiban hi. Buku beutôi langèt. Alah, meubak HP wanyoe na tanyan, hana payah tameujaga saré rab binéh jalan. Bak HP hana. maté lakoe, gohlom habéh bujur. Aneuk kadua nyan. Janda, janda. Udah punya dua anak, kira-kira siapa yang mau, ya? Hana lé malée. Nyoe kheueh nyang kupeugah pergeseran akhlak mulai nyang tuha hai meutuah hingga troh lam kèe. Aneuk miet uroe nyoe mirta SD ka idong cewek, SD gak saya jak ka pakai lip watèe uroe. Ha, pakai lip. Nyoe patéh bèk, nyoe patéh bèk lagèe lôn peugah. Nyoe, ladôm lakoe lagèe nyoe, lakoe teungeut, lakoe bangai. Iya, ikuri nong. Bubu nyang geusét lam dagu ikheun lé nong, mantong jaweueb lé jih. Beutôi lagèe gata peugah. Oh, hai lakoe bangai paléh tu. Kira peugah katanya, tantang dia meunoe jarom. Jemput aku haba, jarom, rayeuk that jarom. Nyoe, hai jeuet teumeureuka ngon ureueng chik, jeuet gadôh mai. Inong han jeuet teuthok angén meulimong, sabab ureueng inong itari that, itari that meurumpok inong, ya, leuwah meurumpok laén, meuiboh jih. Nyoe, hai ladôm, ladôm agam, agam bangai. Agam teungangah. Hai dumnoe ka nanggroe canggih, pergaulan meu'èh keudè kupi hantom beuteubiet. Ka di gampông di tapi. Ha, kok lôn meu'èh watèe uroe, ya kawé-kawé pih uroe tu. Hai, hai, ladôm hai Abu Tuai. Di gampông kupeugah, nyoe peungalaman di gampông, kadang meunyoe dalam binéh kota, hana lagèe lôn peugah, pakon, kan ureueng na keusibukan droe maséng-maséng. Hai ladôm duek bak keudè kupi, mantong geuteujeuet peugah masalah awak rumoh. Pakon? Pane na ureueng Teungku. Ilôn ngon awak inong nyan aneuk miet peuet boh ka, tapi boh mieng mantong kreueh lagèe jamu. Nyan geuteujeuet peugah, tanyoe ureueng agam hana peundidikan meunan manyak-manyak kawé. Boh uroe nyoe jameun ka canggih, putra nyang hana jeuet taulah bak ureueng inong. Ka jipeugah sigoe. Hai. Nyang keundo jih tapeutarek meunan nyoe. Ha. Nyang itam jih tapeuputéh, nyang putéh jih tapeuitam. Nyang pai keudè nyan, meunyoe hana hinoe, hai hana hinoe. Aji jak ulôn keumawai, putra nyang hana jibloe ureueng inong lagèe nyoe. Aji silet kudak-kudak meyong bak jumoh ureueng inong, putéh kuman. Ladôm kon, iya, iya, ureueng inong sabab tari that, gadôh mai jeuet. Agam bangai, agam hana beuet, agam hana maruah. Deh geujak jak, watèe geujak beuet ata jameun, ilôn lampôh. Ilôn lampôh watèe geujak beuet. Beutôi na meuruwa lam lampôh ka jubah. Ha, jitarek meuruwa luwa tamong jih. Dumnan teungah na. Hai, ku nak peugah. Boh tari-tari that geutanyoe ureueng inong jubah. Tari-tari that geutanyoe ureueng inong. Watèe dara di jameun baroe jih, muka teumantong putéh gleh lôn keudeh, beureuséh lagèe aneuk asèe balahé. Uroe nyoe aneuk miet peuet boh sapo ka, peuet boh sapo ka, adat tari that baroe jih watèe dara, dak aneuk miet uroe nyoe peuet boh sapo ka, kilén pruet uroe nyoe ka beureuséh lagèe jabrok. Nyoe kon. Hai mi meutuwah, nyoe kon haba lôn kadang-kadang. Ladôm na ureueng agam, iya keu inong, iya keu bumoe. Hai, sithon sigoe iwoe aneuk jak saweue geutanyoe mai, beungoh uroe raya. 50.000 péng ineuk keubah keu geutanyoe mai nyan payah isom bak ureueng inong, payah isom. Meunyoe jiteupeue lé inong jih, na takeubah péng keu ma di tanyoe meu-50, meu-100 atawa saboh sak breueh. Nyan hana peue haram. Hana peue haram. Watèe trok rumoh, watèe trok rumoh. Igom. Ingat tak, saya makan. Gitu. Ladôm ureueng inong lagèe nyoe tapeurara rumoh, ladôm peurumoh lagèe balong beulidi. Iji, iji. Nyoe, meunyoe keu ma jih, dumpu jeuet tajok, dumpu jeuet takirém, dumpu jeuet tabi. Meunyoe keu ma geutanyoe, sikiré ija krông teuh paké ladôm. Ikei meunyoe model lagèe nyan ureueng inong adak preh udong. Na udong. Meunyoe lé aneuk muda daerah nyoe meuleuek, ai teungku, i dara nyan bak tali ureueng, i babah teungoh mantong cit dalam mulut. Ha, ni ke. Pakon. Meureuka deungon ma gara-gara jih. Teudong, ha. Hana galak. Ya. Hai, mi, kupeugah nyoe biôh karoe. Nyang keujeuet 'oh watèe lagèe nyoe. Han salah ureueng jameun peugah. Meunyoe kaya ureueng syik, aneuk jeuet keu raja, tapi meunyoe kaya aneuk geutanyoe ureueng syik jeuet keu lamiet, han salah. Meunyoe kaya ureueng syik, aneuk jeuet keu raja. Peue pulang hawa jibloe, tinggai peutunyok, sang-sang péng sikana, watèe jibloe. Na ladôm watèe jibloe, péng lé tapeugah buleuen ukeue, singoh hai preh. Geutanyoe ma, geutanyoe yah, hai meujungkat-jungkat keueng deuh bak mita-mita raseuki. Ijih aneuk iduek bak keudè kupi, ha, ilop-lop HP keudroe, cukon tuah, ipiep rukok, igiti-giti bajèe keudroe. Buet geutanyoe bèk lé tapeugah, hai meutuah nyang bantu, ladôm ipeureumeun han, lam agam. Hana patéh jeuet. Iduek-duek keudroe. Lam inong ladôm jupau. Hai, tajak u blang, mé daerah kamoe, kadang daerah droen hana blang. Tatupat mai ladôm nyang tuplah u blang. Muka-muka watèe geuwoe itam lagèe tampal lijin. Watèe tawoe u rumoh geutanyoe ma, dak tameuweueh lam banggoe, bèk lé tapeugah nyang tagutuah keu geutanyoe, ladôm mubu hana masa. Ipeugleh-peugleh ukèe keudroe iduek. Hai, ipeugleh-peugleh ukèe keudroe. Ladôm aneuk dara i rumoh saboh kawan. Saboh kawan rumoh, aneuk dara. Watèe tajak u rumoh, ya, masya Allah. Meuthun-thun lagèe empung bui ladôm. Hai ladôm aneuk dara jigunca tabu, watèe tatamong mantong ureueng tuha dalam bakon, tibak bak bungong hana i rumoh. Nya. Bèk na peugah uroe nyoe, bèk na peugah uroe nyoe, nyoe hana kuat deungoe lé, kèe meupaké kutem malam nyoe. Uroe nyoe aneuk dara galak keu bungong, nyan galak meu. Galak meu. Bungong hana tateupeue bungong, pih duek bak bukon bungong janda bolong. Ada kali janda nyang bolong lagi. Ha? Aji tanyong bak ureueng tuha. Ha, nyang janda bolong nyan, nyan kon bak kayèe uteuen nyan, leubu uteuen nyan. Teumpat iduek, teumpat nyang iduek uleue nyan. Aji jak adalah krueng meuseubut, watèe lôn duek idéh. Bak binéh krueng paih jai ata nyan, awak droen bloe 150 ribèe ureueng kota deungon nyan. Bah teungoh lukèe ba keunoe bèk lé na bloe mamai ka. Allah. Dia ini lewat ni. Deungoe beutôi. Lôn peugah beu tu. Tapi meunyoe giliran aneuk nyang kaya, nyoe meunoe peugah beu tu lom. Kadua. Ha. Jadi, 'oh watèe lagèe nyoe neudeungoe dakwah, kadang-kadang meunoe, ureueng luwah peumikiran teuntèe keusimpulan pih le. Ha, ka meunan ilèe, apalagi resiko nyoe tapeugah haba dum cendekiawan-cendekiawan. Meuseu nak peugah lé droe, teungku lagèe kon jak dakwah lé, geupeugah haba. Trok bak masalah pula bungong, gleh rumoh, trok bak nyan geupeugah. Ijih peunteng nyan mi, bèk neupeugah hana peunteng. Man han geupeugah kebersihan sebahagian daripada iman. Peunteng. Pakon peunteng? Mat jeuet taterapkan keupada aneuk-aneuk geutanyoe. Bèk ladôm aneuk dara watèe jak u bolong luweue ulèe jih, luweue. Watèe tajak u rumoh, beudak watèe iboh, ikheun babah alue. Beli babah iboh gua, ha? Ya. Peunteng, ai. Meunyoe alah, peugah. Pakon peureulèe tatanom rasa kebersihan, cara peugleh, cara kebersihan bak jih peunteng, pakon hana peunteng? Karena ijih mi meutuwah na meukawen singoh lakoe kon lagèe geutanyoe teubak meurumpok. Meunyoe roh meurumpok lakoe 11 12. 11 12 tuan. Nyan hana karu rumoh. Na kan? Lakoe meusti meurumpok bak keuban jipo. Watèe woe blang, rhah aki gluk lam keuleumbu deh. antara geutanyoe kiban beutôi cupo. Meunyoe ilhat bajèe, kon inoe ilhat. Ilhat bajèe, nyoe inoe ilhat. Takue bajèe keudeh u yup. Nyang meunan model kuto meureuek. Meureumpok linto, siblah dua blah. Ah, masalah hana riôh. Hai. Le that peusoalan uroe nyoe cupo meutuah, ureueng agam hana beutah ngon ureueng inong, pakon gara-gara kuto ureueng inong. Pulang lakoe aneuk geutanyoe ladôm meureumpok cupo meutuah, peureuté tokoh-tokoh. Ladôm peureuté tokoh-tokoh meureumpok ladôm meubajèe hana gosok. Ui, lé mai dah sidroe. Nyoe tokoh ureueng nyang berwibawa. Gobnyan peureulèe gleh, peureulèe rapi. Mam nyoe roh inong kuto. Watèe tawoe geutanyoe mantong tajak éh, watèe tawoe pi éh. Nyan ié eungkôt ka teumanoe bak ulèe watèe teupeu, baru jaga. Hana kreatif ikheun ureueng inong. Nyoe na peusoalan nyang ka lagèe nyan. Ah, mam nyang meureumpok lakoe saboh, oh, meunoe hana masalah. Ladôm lakoe cit memang lam pergaulan, pergaulan steady. Meunyoe di rumoh hana bèrèh, kan na watèe geuduek bak keudè, bang geulaén tinggai tu. Nyang peugah tu, ié leumpông eungkôt nijak aju, meubu hana pajoh. Bukan nyang pajoh, nyang meubu ulak, aku tak pajoh. Nyan. Man watèe tapeugah teuntang panyang ruka, bèk panyang that tapeugah. Ha, bèk anti poten. Ka. Óh lheueh nyan lôn balek lom sigoe teuk. Bila mana aneuk nyang kaya, keubiasaan geutanyoe ureueng chik jikeulamit, aci neukalon lé, nyoe dan lôn peugah, meuseu hana neurasa bèk lé neutuntut. Meuseu kaya aneuk mi, ikalon geutanyoe yah hai meuseu jimot bacut tajak u blang. Nyan ibloe geulebek-geulebek tuha saboh geutanyoe yah hai, merek-merek Changhong, 5 goe tapudek 18 goe hai udeb. Iwoe jok geutanyoe yah hai. Meuka geutanyoe yah hai, mulai teubiet mata uroe hingga seupôt, rata blang gob tatulak geulebek, tatupah. Sabab aneuk bloe, aneuk ka kaya. Geutanyoe jikeulamit. Ikalon lé aneuk nyang ka kaya, geutanyoe yah jimot bacut tapeurara leumo. Itamah leumo jih meulimong boh iku teuk, kon ipuyuek itamah. Meuka geutanyoe yah watèe seupôt, geusèk lidah-lidah gara-gara takoh phon leumo jih. Hana meurdehka ngon tanyoe ngon aneuk. Sabe-sabe jikeulamit, sabe-sabe jikeulamit. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peugah bak droeneuh beu, memang nyan lé nyoe. Meunyoe peureulèe keubahgiaan bak aneuk dunia dan akhirat, neupeumodal aneuk nyan dalam keuhidupan deungon ilmu agama. Hana masalah meunyoe neuiringi deungon harta keukayaan. Tapi bila mana hai meutuwah, dalam keuhidupan neupeumodal aneuk nyan tok-tok deungon harta keukayaan, hana neuiringi deungon ilmu agama, nyoe keucewa neupreh singoh. Padub na le ureueng chik, ureueng chik uroe nyoe nyang ka keucewa tu watèe geukalon tingkah laku keuhidupan aneuk. Padub na le aneuk-aneuk uroe nyoe lagèe asèe pungo, ma ngon yah itai turi. Lewat yah i bak jalan, itukeh ngon ni, ipat bos ke ka lewat. Bos ikheun keu yah, ya lé pajan kutuja nama ni. Padub na le ureueng chik, ureueng chik uroe nyoe nyang keucewa geuh watèe geukalon tingkah laku keuhidupan aneuk, lewat ladôm aneuk bak jalan, geuduek ngon gob, han geujeuet peugah nyan aneuk geuh nyan. Pakon malèe sabab han saban lagèe geuh nyan. Di yah sagam nyan hai meutuwah kuté ureueng meutagok-tagok, buet jih watèe uroe mabök. Buet watèe uroe, uroe malam hana peuleueh-peuleueh main judi cupo. Main judi. Han malèe. Ladôm di dara nyan watèe takalon keuturonan ma, cit peureté cuco-cuco ureueng meugah. Aneuk dara nyan watèe woe seupôt cupo meutuwah, pruet ipuwoe pruet kon rueng, ha. Pruet. Ya. Han malèe. Teuma meunoe mi kupeugah lagèe nyan uroe nyoe. Pakon óh watèe lôn peugah iwoe aneuk dara ladôm pruet ipuwoe rumoh. Ladôm uroe nyoe hai meutuwah watèe geudeungoe nyan hana peukara. Pakon? Kana hana aneuk bajeueng lé gampông. Pakon hana jeuet aneuk bajeueng, kon hana ipeugöt aneuk bajeueng, tiep uroe ipeugöt bajeueng lawét nyoe. Oh, kon lagèe lôn peugah, peue pasai uroe nyoe bèk lé tapeugah nyang laén, lam media Facebook dum uroe nyoe ipeugöt bajeueng. Teuma uroe nyoe Abu meutuwah, beda ngon peugöt bajeueng jameun, beda ngon uroe nyoe. Padahai aneuk miet watèe peugöt bajeueng, lahé bajeueng nyan. Uroe nyoe ipeugét bajeueng lé nèk mi, hana lahé bajeueng nyan. Pakon? Karena ka iteungoh cara peugét. Nyoe bèk hana muphom watèe kupeugah nyan. Bèk hana muphom, iteungoh cara peugét. Pulang uroe nyoe jameun-jameun ka jahé, cuba meutuah. Jameun ka jahé. Sigohlom ipeugét bajeueng, sigohlom imeudina, nyan awai lé dipeusiap pakriban cara bèk ulu. Pakriban cara nunggu, hai peue pakriban cara? Bak keudè uroe nyoe tanyong ngon gula. Peue ikèe hana keudong tanyong. Nyoe. Hai. Uroe nyoe ka keumbali jameun lagèe jameun jahiliyah jameun beuleubu. Cuman jahiliyah modern uroe nyoe. Nyan harôh taakui. Dan watèe lôn peugah nyoe bèk pura-pura hana muphom. Pergaulan gawat that-that uroe nyoe mi hai. Aci neutunyok jaroe sidroe ma, aci neutunyok jaroe sidroe yah. Tajaga aneuk uroe nyoe deungon babah, han. Uroe nyoe tajaga aneuk deungon mata, han. Di rumoh mungken aneuk ék tajaga, tapi di luwa hai. Ladôm na aneuk cuba meutuah. Ma ngon yah ladôm hana jideungoe. Bèk lé tapeugah, tapeugah bak gob. Jeuet. Nyang ka jeuet mi meutuah malam nyoe, hana jalan laén. Meunyoe peureulèe aneuk neuh hai mi meutuah, maté neuh singoh bèk jikueh kubu droeneuh udeb-udeb. Nyoe lôn peugah bak droe, lôn peugah bak droe, lôn peugah bak droeneuh mi meutuah. Nyan aneuk nyang na bak droeneuh mi meutuah, bèk neukeubah sajan. Neupeukong iman jih, neupageue hai mi meutuah deungon ileumèe agama. Meunyoe ngon pageue deungon babah, tapageue deungon pantauan mata, nyoe jih han teupageue. Pakon? Aneuk mi meutuah meunyoe di neupeugah dalé uroe nyoe, lam kama lam geutanyoe peugöt nyan akhé jih meutuah ipeubuet maksiet. Neupatéh? Payah neujaweueb neupatéh. Bèk keudeh that neujaweueb. Nyan, neupageue jih. Pergaulan gawat that lagèe nyoe, gawat. Nyan, oh, bèk hana patéh lôn peugah. Ilmu judi uroe nyoe cuba meutuah. Bèk lé tapeugah ijak lam lampôh soe. Bak até meuseujid até meujudi. Nyan. Nyan uroe nyoe. Ha? Ha, meujudi online, peue kheun? Chip. Chip scatter. Nyan. Nyan. Mulai nyang muda hingga troh bak ureueng tuha uroe nyoe ngon scatter gabuk. Nyoe. Oh, meunyoe kupeugah hai Teungku, ilôn hana kubloe ata nyan, dan hana kubloe di pane nikah ata nyan? Boh seudeukah. Boh seudeukah, pane seudeukah nyan ata Cina. Pajan ilmu judi nyan hana pré masa. Teungoh ilang hana ilmu judi, laén sabe-sabe maksiet, maksiet, maksiet. Pakon kupeugah, suasana pergaulan di po meutuah, suasana nanggroe memang menggiring aneuk geutanyoe kepada hal-hal yang beureumpok murka Allah. Peureulèe tajaga, peureulèe tajaga. Neudeungoe mantong ni. Jaga-jaga diri, jaga-jaga diri, jaga dirimu, jaga. Jaga-jaga diri, jaga-jaga diri, jaga dirimu, jaga. Jangan sampai salah jalan dalam lingkup kehidupan. Jangan sampai jadi korban dalam kancah pergaulan. Ho. Jaga-jaga diri, jaga-jaga diri, jaga dirimu, jaga. Jaga-jaga diri, jaga-jaga diri, jaga dirimu, jaga. Banyak hal yang menyilaukan dalam rimba kemungkaran. Banyak hal yang menggiurkan dalam lubang kehinaan. Kalau tak hati-hati, kan tertarik setengah mati. Jaga-jaga diri, jaga dirimu, jaga. Jaga-jaga diri, jaga-jaga diri, jaga dirimu, jaga. Na deungoe mantong cupo. Biuk tu. Hai. Geutanyoe uroe nyoe mi bèk sampai rôh dalam golongan ureueng nyang pernah neukheun lé Nabi. Peue neupeugah lé Nabi? "Saya'ti ba'dakum qaumun ya'kuluna athyabat dunya wa alwanuha." Dipeugah lé Nabi akan troh bak akhé jameun saboh kaum, di mana kaum nyan udép dalam bumoe Allah dipajoh makanan-makanan nyang lezat-lezat, makanan nyang mangat-mangat, dan berbagai macam-macam makanan. Keu Allah Taala hantom pernah teuingat, keu uroe maté hantom pernah diseumiké. Óh lheueh nyan neusambong lom lé Nabi, "Wa yarkabuna farhal khaili wa alwanuha." Dipeugah lé Nabi akan trok bak akhé jameun saboh kaum, di mana kaum nyan dimeulomba-lomba bak dibloe kendaraan, hantom pernah sép-sép, hantom pernah droe-droe deungon harta. Kalon keudroe na, nyoe bukon lagèe lôn peugah. Gohlom brôk saboh kendaraan ka tacita-cita laén. Ngon hareuem bloe, ngon hareuem pih jeuet. Nyan efek daripada tapeurayeuk that nafsu nyang Rasulullah khawatirkan. Kon bak gara-gara meulomba-lomba bak kendaraan hai meutuah, han jeuet taék nyang gét nyang leubeh gét. Tapi nafsu hai meutuah untuk mencapai ata nyang leubeh gét nyan kadang mampu ureueng, tapi tapeumampu droe teuh tatempuh jalan-jalan nyang hana gét. Meunyoe kon lagèe lôn peugah, padub na le manusia-manusia uroe nyoe dikeubah buet haleue kareuna dit peumasukan, dicok buet hareuem, disinan le mereka menganggap di situ menjanjikan, walaupun diteupeue resikonya laknat Allah Subhanahu wa Taala. Disambong lom lé Nabi, "Wa yankihuna ajmalan nisa wa alwanuha." Bak akhé jameun teungoh neupeugah lé Nabi, akan troh saboh kaum, di mana kaum nyan imeukawen ngon ureueng inong-ureueng inong nyang lagak-lagak, ureueng inong nyang tari-tari, dan berbagai macam-macam suku. Keu agama hana peureulèe seumiké, nyang peunteng keupuasan. Tadeungoe dan takalon uroe nyoe ka trok bak Rasulullah peugah atawa Padub na le dum uroe nyoe takalon agam-agam pageue. Imeukawen ngon ureueng inong faktornya bukan agama, faktornya bukan akhlak, faktornya bukan silsilah keturunan. Tapi pemuda-pemuda pageue uroe nyoe imeukawen ngon ureueng inong, faktornya adalah kekuasaan. Ateueh nama nyan na kekuasaan bak dara nyan, nyan imeukawen. Tapi bila mana tidak ada kekuasaan ngon dara nyan, nyan peusoh-soh deungon segala arwah. Hai tem. Ha? Buta peutunyok lé geutanyoe dara barô. Han! Ijih nyang meuheuet droe. Meuheuet droe uroe nyoe pakriban cupo dua, aneuk muda uroe nyoe meuheuet ureueng inong pakriban. Beujeuet lagèe bloe peunyambai klé. Kiban ureueng bloe peunyambai klé, phon geutanyong ilèe, "Na mamèh peunyambai klé nyoe peue hana?" Geujaweueb lé ureueng bloe, "Mamèh." Cupet-cupet, na masak ka peue hana? Ha, cupet ilèe. Cupet ilèe. Neutuho lôn peugah nyan? Bèk gata that ikeu aneuk miet. Boh jambèe kléng jih seumaken tacupet, kon maken kreueh. Boh jambèe kléng seumaken tacupet, kon maken gèt, maken leumie. Ha, meunan. Lagèe nyan jih. Ya. Agam uroe nyoe meureumpok dara barô hana meucé-meucé. Bak binéh jalan, bak binéh jalan jeuet. Na nyang ladôm uroe nyoe hai meutuah, agam meureumpok dara barô bak lapangan bola jih meureumpok. Bak lapangan bola. Teuma neutanyong lé droe, hai Teungku, ék na teuma aneuk dara lawét nyoe nyang jak bak lapangan bola watèe jipeuet? Oh, Fir'aun. Peue geutanyoe jameun ureueng kolot, ureueng bangai, taho dan leupah. Ya. Aneuk dara lawét nyoe jipeuet. Ilikot gon idéh idong, ipreh bola mabuk. Ya. Oh, Fir'aun, watèe kupeugah. Nyoe keudroe. Nyoe keudroe. Buka, bèk panyang that peugah, bèk panyang that peugah. Di soe ureueng droe nyan, kupeugah.